Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out bo nos ta un gran honor tin un hunto cu nos un di e scout na Simindera di Kansas City. Nos ta refiriendo na señor Edson Kelly cu kende nos ta bay combersa awe riba e mundo di baseball. Laga nos bay un Time Out cortico asina ki nos bin bek nos ta combersando cu señor Edson Kelly. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Edson Kelly, scout di ekipo di Kansas City. Edson, bon tardi. Tardi, kon kosta? Ai, bon mesa, hermano. Birando yonki. Tende, Edson, kon bai ku bo trabou komo scout den aña 2023? Well, 2023 tabata un aña um, fructífero, un bes mas. Uh, dus uh, awor aki um, uh, bayendo pa mi 14 aña ku Kansas City. Um, uh, Sende bisa ku nos tin un hefe awo, un guy young, hopi young mes, ku ta direktor internashonal. Siman pasá mi tabata ku nan na Kòrsou, ta bezig ta vòlg un pelotero ku nos ta hopi interesá den dje. Um, manera mi a bisa bo den entrevista anterior, uh, beisbòl a bira hopi teknologia, no? Dus uh, nos ta hasi uso awo di blast, nos ta hasi uso um, hopi di video, di, di tech report, pa bo evaluá pelotero, no? Dus kada dia e e ta bira mas mas sofistiká pa bo evaluá pelotero i vooral den e e sistema ku Major League a kambia sistema di scout internashonalmente. Bo sa, bo ta kere ku Major League kier un produkto mas full akabá posibel promé ku nan hiba nan den Grandes Ligas? No, sí, esei, esei ta e bedoeling, no? Pero um, bo wak bon e, e chance pa e pelotero, tanto na Merca, tanto internacional, ta birando, bo mester ta super bon. Bo no por duna gainan chance mas. Bo, nan ta bisa terminologia di baseball, bo no por regala firma mas. Dus, e gainan mester ta super bon, yega, produci, pa sali fi San Domingo di biaha, pasobra e aantal cuponan cu tin pa roster den minor leagues no ta hopi, Y dus bo tin cu echt probecha di yega haci bo best, so awor ki nan ta bay duna bo hopi chance mas. Kiko esei ta nifica pa nos peloteronan local? Nan mester prepara hopi, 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 hopi bon mes. Dus gainan cu, cu, cu ta prospecto, si nan ta traha 100%, nan tin cu bay traha 200%. Pasobra bo tin cu yega y traha bo nomber. Dus si bo no yega traha bo nomber, un aña, dos aña ta pasa, bo bo tin hopi chance ku nan ta bai release bo pasobra e nan mester e roster spot. E roster spot ta bal mas awor aki loke ta trata bonus, e firma ku tur esei-nan. I si bo wak bo Major Leagues mes su su draft round na Merka segun mi ta di binti piko round, no ta manera antes mas ku nan ta bai riba 30 round. Dus e e chance nan pa pa bo firma awendia Pasobra bo ta super bon. Wow, bo mes ta super bon, asina bo no anda firma bo. Wak, Edson, awor nos a papia di kuenta di e preparacion di muchanan aki na Aruba. Kon bo ta mira beisbol en general aki na Aruba? Bo sa baseball, baseball na Aruba, mi bisa mi ta mi ta wak e ta lanta cabes, e ta lanta cabes, pero nos tin cu echt dedica mas na desaroyo di di e muchanan. Esey ta inicia cu e manera con ta train, e manera cu nan tin cu fortalece nan curpa, e manera con nan tin cu come, pasobra awendia bo no por firma un guy pasobra e ta largo flaco, anto bra e ta e ta e ta keda largo flaco. Pues bo tin cu wak e guy drecha, bo tin cu wak e subi di peso, bo tin cu wak e cu bo bo bisa por ehempel bo ta wak un pitcher, bo wak e awe ta tirando 82, 83. Aki seis luna bo ta wak e guy atrobe, bo ke wak e tira 84, 85, bo ke wak e desaroyo ta sigui bay dilanti, no ke ta keda pega den tempo. Entonces e ta importante cu pa bo sigui e desaroyá e muchanan manera mester ta. Dus manera awor aki na januari segun mi Kòrsou ta bai firma ocho guys si mi no ta rafa mi kabes. Anto despues ta bira un manera un bashí entre nan. Anto despues bo ta wak na 25, 26 Aruba ta bai pasobra tin mas pelotero na Aruba ta bai firma. Anto des e ta bai balansa net bon. Dus bo ta wak e area ku ami tin Aruba i Kòrsou. Dus bo ta wak ku Aruba ta bai saka poko bon pelotero, pero e gana aki mester sigui traha, sigui traha duro paso e no ta bai ta fácil. Wak, bo sa, Pro Line a kuminsá, mi ta kere ta un idea pa aplaudí, nos mester para su tras 100%, pasobra ku ta e siguiente step ku nos mester hiba nos beisbòl, uno pa esnan ku ke bira profeshonal i esnan ku ke hasi uso tambe di bai studia den eksterior. Korekto, ami ta e Pro Line un tremendo inisiativa. Semper mi ta papia ku Kevin James, e ta nos interkambiá idea ku otro. Loke el a hasi bon e aña aki ta ta ku gainan ku ta prospekto ku por firma 24, 25, hasta 26, nan a draft nan den e gainan grandi. Kiko esaki ta bai hasi ta ku e gainan aki ta bai hunga ku hende muchanan mas grandi ku nan, gainan ku ta tira hopi mas duru, gainan ku ta tira mihó kualidat di picheo. Anto kiko esaki ta ta? E ta hasi nos trabou komo scout mas fásil pasobra nos por evaluá un gai 24, aña 25, aña 26 si e por kompetí ku e gainan grandi aki. Si e nan por e picheo di kalidat ei. Si bo por kompetí ku e gainan aki, bo ta 50% ready kaba pa firma. Tremendo, tremendo. Televidente, laga nos oiba un time out kortiko asina ki nos bin bek nos di mas ku Edson Kelly. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. E viewersnan di World Series, ta, televidente, danki pa keda huntu ku nos. Edson, e segundo pregunta ku mi ta tin pa bo. E viewersnan di World Series a kai bastante. Ki kambio bo ta expect? Oh, mi ta kere, ya, esei ta e bo ta wak e e market di e e teamnan chikitu, no, small market teams. Um, ya, si bo haya teamnan ku ta grandi den e merkado, manera Atlanta, manera Yankees, manera Mets, manera Boston, manera e team grandinan, bo ta wak e view, e viewsnan ta mas halto. Pero ta dos small market teams a bai i mi ta kere sigur bo ta wak esei tambe den refleho di antal viewersnan ku bo ta wak ku ta wak wega. Ah, esei, ok, ok, mi a komprende bo, mi a komprende bo eksaktamente, pero e ta influensiá bo trabou si komo scout? No, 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 no. Dus uh, nos, uh, nos ta uh, mas tanto, nos ta internacional, no? Dus uh, loke ta, um, eseinan ta echt manera pro scouting, e department, departamento ku yama pro scouting, en, en nan ta take care di esei, pero nos ta mas internacional, dus uh, a nos tin ku discover nos área, dus uh, bo ta firma bo aña, pa aña bo ta firma bo contract y bo tin cu cover bo areanan. Desde mi caso ta Aruba y Corsou. Cabi bin fe Corsou un siman pasa cu nos ta bezig ta volg un pelotero cu cu nos tin sumamente interes den djele. Dus e ta e ta un parti cu. Bo ta gusta loke bo ta hasi i scouting kada bes ta kambia mas, bo ta siña yen kos nobo i bo ta wak ku bo tin ku keda wak e muchanan, vooral e muchanan ku bo ta interesá. I loke mi a siña tambe último tempunan aki, Karet, bo tin ku bringa pa bo hungadó. Abo gusta un pelotero, bo tin ku bringa p'e. Pasobra si abo no bringa p'e, niun hende no ta bringa p'e. Pues abo pusha, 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 mi ke firma e gai, mi ke firma e gai, bin wak e, na mi second opinion. Pues bo tin ku bringa pa bo pelotero no. Wow, wow, mi sa esei, mi sa esei. E ta, e ta un tra, e ta un área difícil, pero e por wòrdu así. Tende, un otro pregunta kinan. Nos tin suficiente facilidad pa nos mundo di beisbòl awor aki na Aruba? Claro, ami ta kere e, e, e facilidad, bo wak bon, um, Li, manera mi ta koe por ehempel di Kòrsou, Liga Pabou ta hunga nivel di um, di Didi, ku kabi a trae veld na Kòrsou. Pero Liga Pariba, veld gewoon di tera ku santo manera a nos ta hunga na Aruba. Dus ami ta kere facilidad no ta hasi un, un, un pelotero, pero mi ta kere toch facilidad ta, ta yuda e pelotero bai dilanti, pero bo tin ku kòrda ku di unda bo ta bin, dus ban bisa si bo ta bin di Nort, bo ta bin di Santa Cruz, bo ta bin di San Nicolas, tur veld ta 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 bon, ta abo mester sa con abo ta train, con hamber bo tin, con gana bo tin, pa asina bo por desaroya bo talentonan y y yuda bo team gana, dus ami ta kere tog no pasobra bo no tin un veld cu yerba, esey ke men bo no por desaroya beisbol. Juist, completamente de acuerdo cu 100% tambe, estimado. Tin Edson, bo ta mirando algun prospecto cu den bo den bo punto di bista cu por make it awor aki na Aruba? Bon, pa 2023 ke men e gainan di 2023 ta bai firma januari 2024 cu um, si mi ta nos tin dos ta firma, ta Juan David Brown cu ta Cincinnati y Alexander Benitez cu San Francisco Giants. Pero pa 2024 bo tin par di gai, 2025 bo tin Como cinco seis gani cu tin hopi chance di firma. Dus e, e manera mi bisa awor e desaroyo. Dan gani ki tin cu sigui, sigui. Si bo no sigui traha, bo ta keda pega. Bo tin cu sigui traha. Y no pensa paso, hey, mi ta bay firma of hey, m'a mara cu un team, hey, mi trabou ta cla. Al contrario, te yora bo trabou ta cuminsa. Ayora e trabou duro mes ta bay cuminsa. Dus sigur sigur bo ta bay wak pari guy ta bay firma den futuro cercano. Tecnologia ta hungando un rol inmenso ora ki ta den beisbol. Nos mester trece tecnologia tambe aki na Aruba of un parti di dje? Con bo ta pensa ei? Ah bon, nos ta usando Blast caba. Dus Blast ta ora bo ta evalua e bachador, bo ta pone na e knob dje bat, anto e ta na bo grafieken Si bo ta dal e bala steady riba e sweet spot of bo ta dal e bala malo, kiko ta bo bat speed, kiko ta bo tilt angle, bo launch angle, tur esei nos ta usando esei kaba. Pero hopi di teamnan ta usa of bo wak nan bin try out na Aruba, nan ta bin ku Trackman of nan ta bin ku Rapsodo. Dus eseinan ta full teknologia ku ta andando awor aki. Rapsodo ta vooralmente pa pitcher, bisa bo bo spin rate, bo ta tira un curva. Bo si bo curva ta riba 2000 spin rate, e tin un spin rate riba 2000, bo sa ku e e curva ei ta bai ta bon. Si bo tira un recta, bo recta ta riba 2000 spin rate, bo sa ku e recta ta bai bira mas fuerte. Dus e tecnologia te ei caba, bo ta hasi uso di dje, pero semper e nan ta bisa bo tin ku balansa e tecnologia ku e wowo, pasobra e wowo ta bi tog ta e e e e manera ku e scoutnan di antes a hasi. Tremendo, tremendo. Mi a gusta, mi a gusta e ultimo comentario ei. Bo mester usa bo wowo. Pasobra e e mihó ku bo tin ku ta usa e kos manera ku ta. Televidente, nos hay un un splicacion hopi kla kinan for di nos amigo Edson riba e mundo di scout. E mundo di scout no ta fácil. Awendia sigur ku nos mirando ku e preshon ta riba práktikamente tur organisashon pa produsí peloteronan kla. No mitá kla, ni 75% kla, ni 80% kla. Kla, nan mester kla pa bai hunga e beisbòl máksimo aki na Aruba. Aki na Aruba no, ayanan na Merka, ku ta e meta, e meta final dado momento. Hermano, nos kier agradesí bo, felisitá bo pa e bunita trabou ku bo ta hasiendo, pasobra nos sa ku bo ta bezig riba tereno diferente, diferente kaminda, ku tur kos bai bo bon, hermano, i nos tene kosnan bunita so di bo e aña ku ta bini aki. Thank you.